abukele emakhaya kunima nesibulisele ndingulingeni uzizike nongudlamini guys asisho zemidlalo today ndilapha e-airport kulapho mona welcome uMelkhaya France kulapho uthe champion e-USA Philadelphia for the second time actually lo nyaka but kule show namhlanje ndiphathele uMelkhaya France ndiphathele uZoe Hambaze uLusuko also ndiphathele the boxing yase-Boys Park eCheti kulapho khona the young and upcoming boxers zizabe ziveza khona ezazi izakhono hlala nathi apha kwezemidlalo uazishe ezemidlalo with myself ulinge ugcwabe uzizi ezemidlalo guys asishe ngilapha e-airport today with i-champion from ikamva Athletics Club guys uMelkhaya France. uMelkhaya went overseas ubuya nendebe second time now with the gold medal internationally. Melkhaya, bro, how do you feel man to be the champion for the second time kulo nyaka to prove them bana irika bungajoki now uphindile USA? Manithatha lithuba ndibulele kuwo wonke umuntu. Yeah. Andikwazi ukucacisa. Yes. Ayozi magics. Yeah. It's hard work and discipline. Ukuba mandami ndothatha imbasa esibini. For a team yam, for a family, for everyone. Ndibulela kakhulu kucoach wethu. Ukusinika kwakhe program. Without yena ngekho lapha. And sakhumbula sibona the problem libila nijuluka pha ekadleni sal pass ebala ngapha yana those days man ujuluka namachita akho nsika opoti what it means for bona teammates akho to win is gold medals. Look, bekukho umzuzu omncinci beke ndawubukela pha ndise airport. Kwavela i-video, the last video. Ndibaleka noSinawo shoulder to shoulder unetha ngalomini. Yona video invuyisileyo leyo yokuthi ndaphuma imvula isitsho. Sangunowa noSinawo. Whenever you speak, I don't know, lucky enough, Usnaw is close with us. You know, what it means, man, to train with the international champion Melkhaya? It means a lot, kakhulu, because you know how the future looks now. You know where to look up to. We know that working hard, the results, how they're going to be, and the feeling is looking at Melkhaya France. Yeah. So we're happy, kakhulu, Putwanga. Yes, but as much as you need to happy, Ntika, ndiyabona nephisi kakhulu phayana man. To train with international Lakopoti and knocking to be one of the traits, the athletes short long distance up Eastern Cape for when as a youngster, 23-year-old today, what it means to share the experience with Oprah Melkhaya. Oh, ilkhulu nyani lithu. Yeah. Jabulela khona yami, inkulu nyani ngosita yami. And also what have you learned about Kuput Melkhaya because of you training with him almost every day in Jenibon? Ndifunde likhulu khona nami ngoba siphuma imvula inetha nje mesitsho bese ngonowa khona. Ndabulela khona. Guys, ezemidlalo ndazivela bangonowa phuma imvula esitsho but with la camp ikamva there are legends like Desmond Zibi, lucky enough he's right behind us. Tata as uMelkhaya, you are their mentor. Siyabona how you push, how you have pushed, how you have learned, how you have shown actually bona kule athletics. When I seeing now Melkhaya, not like they are taking over your footsteps, but seeing bona they are achieving what they are achieving, not only upper in South Africa, internationally, what it means for you as a legend. I'm glad Melkhaya is taking over and is influencing the young up-and-coming boys. We've been doing this. It shows that resilience, hard work, dedication pays. Melkhaya saw us running no scout and all the other legends of Eastern Cape. Watata ndo ayibonile apha kuthi. Now Melkhaya is plowing back. At times ka senze speed nami yangqolisa hayi bawo hayi gqibezela hamba ngapha ikapheli in line. With August very good for Eastern Cape, for umntana umuntu omnyama and nabantu nje bonke in general, even if you don't run for ikamva, just being part of Eastern Province. Now ubona France as a role model yakho. Yeah, whenever you speak about the issue of the role model, what it means for you having Melkhaya as one of the role models in athletics, as much as we are doing well as a female athlete, a young athlete, what it means for you having a role model like Melkhaya France? It's such a privilege having Melkhaya France as a role model for me. He's so inspirational and he's always working hard and always pushing, and it really shows the younger generation what it takes to be at that level. Thank you very much for your time.
Guys, it's as issues zemidlalo with Atumel Kaya. There's a coach here. As much as by now you know the SA coach, long and short distance, Mr. Michael Bamban. Mike, normally you are in tears, but today, like enough, tears of joy. Mr. Mlanjana, Uvanjana man having your accolades for the second time now, Melkaya, winning a race internationally, not only upper local. Iba ngathi liphupha at times when we look at the achievements zomntana. But as uba ugaba ebesitsho discipline, and Umeli knew that disappointment from not taking part in the Sanlam, and we all knew how well prepared he was, and we had a week to find a race for him, and we got 3 positive response, and we chose 1, and yeah, here we are. And his last words, I normally feel when he's going to run well, and I normally feel when he's not going to run well. His last message when he left the room to the start, I think it was 1 o'clock, Emini in South Africa, and it was 4 o'clock for him, or 5 o'clock in the morning. He said, no, ndibuya nayo for when, and ndiyabuya nayo le for when. And yes. So to the entire training camp, his training mates, his club members, EP Athletics, uMasipala wethu Mbaxa, all the sponsors, Nike, CHC, Sonke 10, 32GI. I would really like to thank them. Ndingamlibelanga uBravus, Dr. Msutwana, who owns the camp in San Albans. He has given us a home. I think we are 6 years down the line. But imvula yana, so kuhle, siyabulela kakhulu, man. Thank you very much, man. Thank you. Coach, thank you for your time and appreciate for your time, man. Guys, it's imidlalo with the coach Mike Amaza ayaphela. Nasimana guys, zonke platform media Mpokapo TV, MBK TV, Just TV 260. On myself, Ulinge Gcwabe, Uzizi. Ezemidlalo zonke azishe. Thank you. Bukile emakhaya mdibusa kakhona njengolinge Uzizi ke uGcwabe selapha ke kuazishe ezemidlalo as niyazi abukele emakhaya now being joined by normally known as Mr. Uthuyi uhambaze. I don't know about the coach or the legend ndithini namhlanje bhuti amunjani namhlanje kuyaphileka bhuti wamakhonto ngosi kunjani kweGrootman manje phela mtata man bhuti abantu bayakwazi wena mkhulu wami kwi-football and abanye they will remind bakhumula kakuhle when it comes to Morning Stars kahle I think yona team that wenze kakhulu igama lakho kuyo yonke leqhubeko yonke le-Eastern Cape uyaziwa through iqale phi the love of sport kuwe. Hey Lingers, uyayazi man eziba singabantu ekuzalweni kwethu siyakhula, and ekukhuleni kwethu ke siyadibana sidlala i-challenges. Kela xesha lethu thina ke sasithanda udlala, akhona singayidlalanga kwanto ekuthiwa ine-sports phakathi besidlala, but eziba ixesha lihamba uye usibone isakhono sakho basiphela ngaphi na njengoba nje kudlala nje i-challenge. So into yam apha iqale khona iqale eMeke kwi-Continental. I was born there kwi-Continental, but kutata wayekho umuntu we-Continental, which was one of the founders of Continental Express apha eMeke, and then umama ekwi-Morning Stars. But mna ekuzalweni kwami ndikhulele kulotata because ndaye ndisencinci ndisenenyanga kulo mama enoba 2 months 3 months, so ndikhulele kulotata ke ixesha elinintsi, so yonke into yam ndiyenzele kuContinental. So yam into apho iqale khona bhuti wam iqale kuContinental, apho ndisuka khona ndidlala kwi-unders, but ke ngelaa xesha lethu kwangokuzi under 14 under 13 and it was only under 16. So I played for under 16, and I think I played 1 game because I remember we playing a tournament ka uPopi uSiyongwane weNABS. He used to make those unders i-tournaments. Yes. Wayezenza ke i-tournaments kupha apha kweli bale NABS. So sasidlala sonke. So mna I was playing for under 16 weContinental. Sidlala up naphaya kwela bala lesizana.
And when you mention Ibal Nabs, Nam Kumula, then Mr. Sipho Nzuzo naye, I think he took over the tournament. Wayenza for juniors. You used to come from Motherwell, Siyodlala khona on that side. Yeah, uNzuzo ngowalapha emagaleni, uzolapha emagaleni. Played for iBush Parks and then wayana ngoMamelodi Sundowns. Yeah, he used to make iPort tournaments, collaboration noBobby. Okay. Kuthiwa inzuzo tournament. So naye benegalelo kwezonto zo tournament. Ngomnye wabantu esikhulina because naye uqale usibona passing abanye. uNzuzo wasibona because ngabantwana siyakhula mosikhula phansi kwabo thina. Yeah. So into yami iqale apho wena fethu kuKhonendala. Because mna kudala uMkhonendala ngidlala na 15, ngidlala under 16, but I only played one match tournament eyabonwa zii-players zeMonarch Stars zeKhonendala first team. Okay. Then they took me to first team. Then zolika ndazishiphe zami ngasevu. Oh, top striker. Yeah, Because nobody they know you as the top striker. Like, I won't say I was a top striker because at a young age you play. You normally play every position you play, and you don't know where you usually play your position. You play, go play goalkeeper. You gonna play. Play. Sometimes you say no, I want to play there because we are still young, and you say that hey, that one is lacking there, so I can play there. Now, in that tournament I played as a striker, and we won the tournament. I think I don't know how many goals I scored, but I scored a lot of goals. That's why they took me to first team with Khonendala. And then I went there to play for the first team, but I was still young. Remember, I'm 15, 16, yeah. I'm young at that time. And I couldn't get in the first team because they were Grootmans in Dala. And then it's going, hey, I couldn't see Mulala. And when I got me, she mean, do Jamala Ban Pandeyaba, and this was Lala Papa Ban. But for just life, Abanyaban to Babangabi come from Bapangel. When they go to Jan, then go to Kaungen. First game, I played against Pesidas, playing at Young Romans Crown. Okay. But I didn't play as a striker. I played as a left back. Because no one wanted to come out because of Grootmans. As long as it no, I saw the improvement one. The only guy that the only guy that sacrificed himself for me was Grootman as a left back. We called him Twina. Yeah. He was playing left back. He said, no, I'm gonna come out and play again. Nyana as a left back look game like I'm telling you, me bro. We were trailing 2-1. Yeah. But the score was 4-2 in our favor. Playing the left back, but I wasn't playing the left back. I was always going forward. And they said it was from two. Yeah. I created two goals in that game. Yeah. And we won 4-2. After game, the one was applauding, but hey, these guys, I don't know what's happening with these guys. But now I took it because I'm still young. There's nothing I can do. Yeah, but as the because of football back then, you enjoy you played left back. Like currently football, not to like we compare. No, we don't compare. When like injani football now. Hey, there's more than football now. It doesn't fit as that yesteryear soccer. Because yesteryear soccer, you know that if you're a left back, you're a left back. Yeah. If you're a right back, you're a right back. And there was only you're playing 2/4, 3/4, you're playing 4, you're playing 5. Those are the positions that we're playing. You're playing 8, you're playing 10, playing 6, playing 7, playing 11, playing 9. But you change football. We call it right back and left back, center forward, striker, target man. Back then we were training hard. On no Marcel. Hey, bruh. Hey, don't mention that. Yeah. We train hard, man, bro. I'm telling you, on Monday, there's no ball work. Yeah. Physical. Tuesday, there's no ball work. Physical. You will tell that is a netake when you go straight to Elwandle, a carbon black. Carbon black sifika pana sipena siyathatha sihamba phi siyesandini. Uyabuya uzebaleni ungamanzi. Iphele imatch awuva noba buzenza noqondo awukavini ngathi kube kudlalwe 10 minutes. And we were committed because sithanda lanto. There was no incentive and everything, but the passion was there. But so you want to tell a passion currently wenzani because ubakhaya banibuzo wenzani ngokulinge uPratsoi. Linge, currently I'm still involved in football. Yeah. I'm coaching Morning Stars. Ndim no Prachipa.
try to groom these young boys, and you know that it's not easy with these young boys because all they want is go out there and do what they want. How can I plead with you to come to gym, Linge, but you're saying you're a soccer player? kuwe ngaphakathi kumele uyaziyela. Cenge mina ukuze uze gymini Linge. Mina nokucenga uze ematchini ukufonela. And xa uze ematchini uzawunazi gox. Funeka manje ndihambe ndiye kumalingi ndoboleka igox. And ufike ebaleni 5 to 12 sidlala ngo-12 5 to 12 awuna nix funeka mna ndobeka ubuso bami balo ndingutsuyi. Akho commitment because abafana bangoku. And there's money now. Football is business now. And there's a lot of opportunities for abantu abahambe bangene professionals. But abazithatha ezo chances. We're fighting them about instances wrong abazenzayo into abazenzayo. Lifestyle yabo Linge. I mean, hey bra. Hayi siyabuleleka man wena Linge, but we're trying our best. We're trying our best. But sweet, thanks man for your time. Makhona bela kusala kuhleka. Kubulelana Linge man. Nkosi kakhulu kutsho mana mandilibulele ithuba lokuba bana uthi ukwazi undidentify mfethu uzondicungula undizise ebantwini banibona abantu nami ndiyabulela Linge man. Nkosi kakhulu ndibulela nakukhamera. Nkosi. But sweet, thanks man for your time. Makhona bela kuhleka man. Guys, zemidlalo guys azishe nizivele Moscow no wazangozoyi. Mr. Wambazi sicela bana i-coaching and football currently akhona amathuba ningayindawo bobukele emakhaya siyethengisa zemidlalo azisho. Bukele emakhaya beyazisho ebisenishilo kona iqela bana lapha ngaphakathi esiqalo boxing club ndime kunye nenye ye boxers ithi kumki umuntu yambetha sine unjani ndoda Dara njani wena? and phela why uyithanda i-boxing? I-boxing indenza ndifile like ndizithande and then learn more about myself. Yeah. And also ungiqhayisela lapha wona uthi uyabetha so far i-fights zakho zingaphi? Z8 fights zami. Knockout ewayo. Zonke uyaziwina? Lose ewayo. Angitsho kum. Usoke sixelele why uyithanda kakhulu i-boxing? Inceda njani esikolweni nasekuhlaleni? I-boxing inceda ube ngumuntu ocalm, ube ne-discipline. Discipline. Ungabi sestradweni kakhulu. Nephumele lapha ekuchayeni. Yeah, xana uphume ekuchayeni nasekustratweni endlini bayakusupporta for i-boxing yakho. Bayanisupporta kakhulu. Wesingoku nisanobuya nemedali. Winephi? Itinarha. Oh, okay. Guys, izemidlalo ke azisho nizivele kusine sithi bana yena i-boxing yamkhuthaza so ke boxane obe right ne but ngoku ndijoyiniwe ngulento ngusinalo naye uyiboxer esakhulayo sinalo njani efondini? Yani right njalo lapho Ndiyaphila kwama ninjani i-boxing as i-lady elikhulayo why you choose to play boxing? imnandi boxing and ndiya enjoy kakhulu. Sithini chomi zakho esikolweni xana udlala i-boxing wena? Sithi bana ndiyazinceda and ndiyazinceda kuhle. Obviously unalo iphupho lodlala i-boxing ngawaphi awunawo amaphupho akho for i-boxing? Kufikelela stage esikhulu. Ndibe professional boxer. So one day sikubona ku-Olympics? Okay. Guys, ndiyambona kwesinalo unawo ubushayi enkosikene all the best career yakho. Guys, izemidlalo ziyasho then I'm enjoy now usibongiseni yena i-captain yalapho or vice captain? Ndiyaphila njani ngoku? Ndiyaphila nguyi-captain ayi-vice captain wena? Ni-vice captain. Okay, wena sibongiseni as much uthanda i-boxing now uyi-vice captain therefore ucoach wakho ikhona into ayibonayo kuwe why uvibana ngathi ngenye i-leaders alapha kwe-boxing club? Because i-confidence nayo and i-respect. Yeah. So coach noma ubone loo nto kum wandibeka kwisihlalweni kuso namhlanje. Ndiyabona kule njongo zakho ezincinci apha ngawuphi umyalezo onayo kwintanga zakho mhlawumbe siselokishini elihleliyo ngoku about must join i-boxing? I-confidence ininzi apha ikhupha ezintweni ezininzi. Ungathi uzibone nakwenye indawo njengephupha lam ukuzibona nami ndidlala eTV-ni. So ngephi i-boxer ucingayo mhlawumbe kabukela eTV-ni ungufuna mhlawumbe nothi kufana naye but ufuna amaphupha akho afezeke njengawayo? Mayo waseGermany. Okay. Unjani umdlalo wakho edlala yena? Yo fresh lamshit. Fresh kakhulu lamshit. Yeah. Sport usiphiwe. So ngeyiphi ifight yakho oyikhumbulayo bikhe wayedlala ibetha umuntu odlala omnye umuntu iphumelela? Itinarha. Bi-fight yami bendizibona kuyo abantu ndiyakwazi uyimela le nto. Yeah ne. Andinafiye. So umyalezo wakho kubajideni uthini? Ningoyiki akho umuntu ongabethwayo akho umuntu ungazowina. Yeah, all the best for your career yakho ne. Be right ne box.
ngengozi. So guys nesivela ngo Sibongiseni sicela bana hayi mani yena as ilento as a vice captain we team uva kamandu apha uMoshita kwakhuthaza sesikolweni niyayazi ke nayiphi na i-boxing club iba nomqeqeshi uThembani Thembile xolo Thembile njani asicela coach unjani welcome to Azisha man phila man ninjani andaphila khona coach coach boxing iqale phi olakho uthando le boxing uthando lami le-boxing luqale nge-80s okay kuba ndandingumuntu wayeboxa kodwa ke zange ndiye ka-professional ya ndandingumuntu owathanda kakhulu amanqindi ngelo xesha ya and xa sithi 80s ay ngikazalwa most abantu bakulapha ejimini yakho and then now uvusa i-boxing club uyabona apha eBoys Park obviously unenjongo ofuna uba nazo zeziphi ezonjongo ofuna uba nazo kule community lapha eBoys ya ikakhulu buti into endendayibona uba mandivuse i-boxing kukuba ubona abantwana ufumaniseka abantwana abalusi bakwento ze-drugs so loo nto leyo yandibangela into yoba mandithathe inyathelo olu lwazi ndinalo ndivusele iklabhu esiqalo boxing club kwenzela into yobana abantwana bakwazi ukhuseleka kwinto ze-drugs babe active kwisport kuba isport iyinto endiyithanda kakhulu ilento ilokushu zethu our townships it takes time to accept boxing sesinye sesporting even though i-boxing sport esidala sabakhona uyabona ngisho i-community how do you engage bona bakusupport with abazali kule boxing club yakho ya i-community at large ayikho lula but into yoba mayisupporte i-boxing neqala because i-boxing ayina-publicity inqabe kakhulu but yona iyaqhubekeka yona so abantwana ke abazali bona indlela endibafumana ngayo kukuya kubo ezindlini njengoba nditshayinisa abantwana ndine-communication nabazali because andikwazi into yoba ndingathatha abantwana esitratweni ndingayi ebazalini babo ngelinye ixesha uyawufumanisa umntana mhlawumbi unesigulo naso wena bomthatha esitratweni umfake i-boxing and i-boxing is-a-physical sport so zininzi izinto ofuneka uzazile emzalini ungomntana wakhe olapha ejimini but ke sikhona isupport endisifumanayo abazali kakhulu ndiyasincoma sabantwana yeah as isiqalo as usitsho ngeziphi ilento i-objectives ze-boxing club yesiqalo mhlawumbe ngengomso onyaka ozayo ufuna ukhupha ezinye ze-world champions zeziphi ezakho olezinu i-objectives ya i-objectives zethu eziba sithetha ngokubhuti kukuba singene kwi-Nelson Mandela Bay Boxing Organization Trials that is one okwesibini sifuna abantwana bethu babona bengena kwi-Mayors Cup 3 sifuna ubona abantwana bethu kulo nyaka kuzayo bengena kwi-Steve Chete Games so yazi objective esinazo njengoba sibhizi sitrainer apha eklabini yeah obviously xana ufuna uphushela i-objectives uba nazo i-challenges mhlawumbi ngeziphi i-challenges that you encounter okanye ozifaceayo while we are busy with isiqalo boxing club yeah i-challenges esinazo apha eklabini kungabi na-equipment yeah asinanto zokuzilungiselela yeah like i-head guards i-punch i-gloves i-mouth gums i-bandages asinazo ezo zinto ezo so sisokola kakhulu so if sinofumana ezo zinto kakhulu singakwazi ubalungiselela abantwana bafike kweli nqanaba sifuna bafike kulo hlekazi wami coach inkosi xesha lakho ndiyabulela kakhulu msisasi ndiyabulela inkosi guys it's Azisha zemidlalo ezinizivela from coach enixelela abana ewe akhona amaphupho akhoyo boxers zakhe akhona amaphupho akhoyo as isiqalo boxing club apha eBoys Park ezemidlalo with ulinge